Walaupun na keulompok nyang peugah nyan jak kheun-kheun kulja nyan mantra, nyan buet ureuëng Hindu. Nyan bid'ah. Hana neupeubuet lé Rasulullah. Nyan meunyoe tapareksa, meunyoe jih na umu 30 thon inoe. Berarti yah na umu 60 barang. Meunyoe ureuëng na umu 60 thon, ayah gobnyan na geurasa keunong taeun. Kadang-kadang cit gobnyan seulamat daripada seuh taeun jameun ngon gara-gara kulja. Sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, Allah neucuba geutanyoe, neubi peuringatan keupada geutanyoe. Rupanya bacut teuh, bacut sagai cobaan nyang neubi lé Allah, sehingga le ureuëng nyang stres. Peue cobaan, yaitu wabah corona. Beurangkapeue iboh nan, peue corona, peue kon corona, peue Corolla, peue Avanza, beurangkapeue jih iboh nan, nyan adalah taeun. Taeun, taeun bahasa Aceh. Di mana teumpat sabe lôn peugah, pakon Allah neubi taeun keupada geutanyoe, neupeutrön taeun keupada geutanyoe? Kareuna geutanyoe hana taat. Kareuna geutanyoe ka jiôh deungon rel, deungon nilai-nilai agama, sehingga Allah neubi cobaan, neupeuingat keupada geutanyoe, yaitu neubi taeun corona. Taeun corona nyoe hana meungeunal siapa pun. Peue keuh geutanyoe, peue ureuëng kaya, peue ureuëng gasien, peue peujabat neugara, peue buruh, sari sampôh. Malah kon hanya nyan, dokto seundiri keunong cit ata nyan. Geutanyoe ureuëng simpang Mamplam nyoe ureuëng meuiman. Nyang jeulaih geutanyoe ureuëng meuiman. Teuma na kualitas iman geutanyoe, nyoe droe teuh nyang mampu jaweueb. Lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri neupeugah, "Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani." Kong iman, kuat iman, nyan adalah dapat takalon lé geutanyoe deungon kuat taat keupada Allah. Kureueng iman sidroe ureuëng, nyan pih ceurminan daripada kurang taat keupada Allah. Nyoe sagai. Berbicara taeun nyoe kon hanya jinoe. Masa manyak-manyak lôn na cit taeun. Keunong mutah cirit masa nyan. Salah saboh cara nyang geuteumpuh oleh dunek-dunek geutanyoe, leuluhur geutanyoe, yaitu geuajak geuyue tobat manusia, baca Yasin tujoh malam meuturot-turot bak meunasah, keumudian jak baca Qul Jaa, wa qul jaal haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Kareuna watée nyan hana lampu bak jalan, na nyang ba suwa, suloh, na nyang ba panyöt seurungkét. Nyan watée nyan. Jamaah yang dirahmati Allah, geutanyoe berikhtiar, berusaha dalam menghadapi taeun-taeun nyang lagée nyoe. Agama menganjurkan geutanyoe, agama melarang geutanyoe nyang na geutanyoe beudomisili bak teumpat nyang keunong taeun hareuem teubiet u luwa gampông nyan. Keumudian geutanyoe nyang hana keunong taeun, hanjeuet tamong lam gampông nyan. Nyan nyang geupeubuet lé peumeurintah nyan, ata nyan ka beutôi. Ka beutôi. Ikhtiar. Ikhtiar, berusaha lé geutanyoe. Bermacam-macam. Uroe nyoe geutanyoe keuluh keusah. Dah meungadu bak dokto. Le dokto meuninggai ngon geutanyoe. Kiban cit, nyang peugét taeun Allah, nyang peugét geutanyoe pih Allah. Taeun nyan meurupakan makhluk Allah, geutanyoe pun makhluk Allah. Pat tapeugah? Tapeugah bak Allah. Kiban cara tapeugah Allah bak Allah? Tameungadu, tataubat, taistighfar, tapeulé seulaweuet. Tameujroh-jroh deungon lawan nyang barokon tameupaké-paké unoe meugét-gét, Teungku. Nyoe keuseumpatan geutanyoe untuk bék lé na deundam-deundam. Kadang uroe nyoe gét, ban tateubiet lam meuseujid, ka meuprek-prek, ka lagée manok keunong taeun. Secara medis memang peureulée geutanyoe keureujakan hal-hal nyang geuwarisi oleh para ulama, oleh leuluhur geutanyoe, nyoe peureulée taterapkan. Walaupun na keulompok nyang peugah nyan, kheun-kheun kulja nyan mantra, nyan buet ureuëng Hindu. Nyan bid'ah. Hana neupeubuet lé Rasulullah. Nyan nyoe tapareksa, meunyoe jih na umu 30 thon inoe. Berarti yah na umu 60 dah. Meunyoe ureuëng na umu 60 thon, ayah gobnyan na geurasa keunong taeun. Kadang-kadang cit gobnyan seulamat daripada seuh taeun jameun ngon gara-gara kulja. Seukira dunek geutanyoe pih keunong taeun uroe jih hana ayah geutanyoe. Watée hana ayah geutanyoe, geutanyoe hana. Jadi lancang that ka. Aneuëk manyak Daud gohlom tho memvonis kebiasaan adat istiadat nyang geulakukan lé ureuëng-ureuëng geutanyoe dilée deungon vonis bid'ah. Jih hana laén keulompok nyan, urusan bid'ah, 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 bid'ah. Spesialis bid'ah. Oleh karenanya, sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, geutanyoe bék terkecoh ngon ata nyan. Geutanyoe urusan droe teuh. Geutanyoe taperkuatkan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salah saboh daripada hikmah, nyoe tacok nyang positif. Geutanyoe beuhusnudzan kepada Allah. Dalam kitab-kitab nyang geutuléh lé ulama, óh watée neupeutrön taeun salah saboh jih, supaya geutanyoe nyan na keuseumpatan untuk berbuat ibadat leubeh banyak. Meuseu lagée padub-padub uroe nyang ka u likot beulaku jam malam. Nyan keuseumpatan lé geutanyoe, peue keuseumpatan. Hana jeuet jak saho, tatamong lam meuseujid, ta-iktikaf, takhatam Quran. Tabaca Quran, tapeubeureh doa seubayang, na keuseumpatan. Keuseumpatan. Geutanyoe bék ta-eu nyang negatif. Setiap peue nyang neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, kon hikmah, hikmah. Nyoe hikmah sang-sang lagée sang-sang maté teuh. Hikmah. Beuhusnudzan kepada Allah. Karena neupeugah lé Rasulullah, bala nyang neubi keu umat Muhammad, apabila umat Muhammad nyoe bersabar, nyoe merupakan ibadat nyang paleng le. Mudah-mudahan virus corona nyang neubi lé Allah kepada geutanyoe nyoe, nyang meunimpa nanggroe geutanyoe nyoe, nyang meunimpa dunia nyoe, geutanyoe sebagai ureuëng meuiman tajadikan ata nyoe sebagai salah satu wahana, sebagai salah satu cara untuk geutanyoe mendekatkan diri kepada Allah. Jamaah nyang dirahmati Allah, le that-that dosa besar. Minal kabair. Sebahagian daripada dosa besar, yaitu tarkut ta'allum. Geutanyoe tatinggai mita ileumé agama tu. Han tatem jak beuet. Han tatem meurunoe agama. Nyoe minal kabair, sebahagian daripada dosa besar. Jadi dosa besar tinggai seumayang. Desya besar jieb arak. Desya besar meuzina. Desya besar meuupat. Le desya-desya besar. Nyang keubanyakan ureuëng inoe lalée geuh. Hana geuteupeue bahwa tarku ta'allum, meuninggal meununtut ilmu nyoe seubahagian daripada desya besar, nyoe nyang hana le tateupeue lé geutanyoe. Maka oleh karena nyan sidang jamaah dirahmati Allah, momen musibah yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe, kepada dunia secara menyeluruh, mari geutanyoe mita ilmu sebanyak-banyak mungkin. Karena al-ilmu imamul amal, peugah. Ilmu nyoe adalah imum daripada amal. Wal amal tabi'uhu. Amal nyoe diikut ilmu. Sidroe ureuëng jeuet that geumeuratéb. Di mana majelis zikir geuhnyan geuhadiri. Tapi zikir yang geuucapkan nyan tidak berdasarkan dengan ilmu pengetahuan, zikir-zikir nyan hana keubuet. Walaupun uroe nyoe realita nyang geutanyoe kalon, apabila na majelis zikir, na majelis taklim, nyoe ureuëng leubeh galak geuh geuhadiri majelis zikir ketimbang geuhadiri majelis taklim. Nyoe salah. Hana meunan. Maka oleh geutanyoe-geutanyoe soe mantong nyang meumimpin majelis zikir, dijadikan lam majelis zikir nyan beuna taklim, beuna beuet. Beuna beuet. Sebab nyoe hana ilmu pengetahuan agama, hana peue rugoe udeb sidang jamaah dirahmati Allah. Karena ureuëng jahé nyoe, keujahilan nyoe adalah ureuëng manyét nyang, ureuëng udeb tapi geukira manyét, manyét nyang berjalan-jalan. Fokus, utamakan ilmu pengetahuan. Sehingga lôn ulang tiga treuk, bala nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe, nyoe adalah seungsara nyang akan membawa nikmat. Meunyoe tatuoh, geutanyoe mempergunakan musibah nyoe. Musibah nyoe merupakan kesengsaraan nyang tarasakan lé geutanyoe. Tapi manakala lé geutanyoe carông bak taolah, bak tamanfaatkan ata nyoe, nyoe seungsara nyang akan membawa nikmat. Kemudian sidang jamaah dirahmati Allah, meunan cit, apabila nikmat, apabila rahmat nyang neubri lé Allah kepada umat Muhammad nyoe, kepada geutanyoe ureuëng nyang meuiman, meunyoe geutanyoe tasyukuri, nyoe pih akan menjadi sebagai ibadat tambahan untuk geutanyoe. Akan tetapi, apabila nikmat nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala hana tasyukuri, nyoe keunikmatan nyang beurujung keupada keuseungsaraan. Nyoe sayang. Nikmat, tapi ujong-ujong jih akan seungsara geutanyoe. Sidang jamaah dirahmati Allah, oleh karena nyan, nyoe geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Bak binéh kiamat. Meunyoe neubaca bak media, macam-macam. Na nyang peugah, bak 15 Ramadhan nyan rhot, peue waleh rhot i langét. Nyan pih hai tapike geutanyoe nunggu. Keu rhot peue nyang rhot di keudeh, nyan urusan Allah. Adak tamita lé geutanyoe peue peuranca untuk tatheun bék rhot ateueh geutanyoe, hai cit. Peue tugaih geutanyoe? Tugaih geutanyoe kon pajan kiamat. Kiamat nyoe tak pasti. Kiamat nyoe buleuen ka muphom, tanggai ka meudôb, uroe nyang hana meujan, thon nyang hana meujan. Pajan kiamat? Kiamat tanggai 10 Muharram. Uroe Jumat mulai. Thon, wallahu alam. Hana soe teupeue ata nyan. Malah teuntang kiamat, han teujadi kiamat, nyoe rusak iman geutanyoe. Jadi, bék gara-gara pajan kiamat, pajan kiamat itu nyang meusakét. Taduek i rumoh hana tajak-jak sahoe pakon, ya di kiamat. Lagée thon 2012, ureuëng-ureuëng kafé na cit nyang peucaya keu kiamat. Ai bloe speedboat jih, ai peuék kompor gas, Indomie, breueh na padub boh umpang, ya meuhadapi kiamat. Geutanyoe ureuëng nyang meuiman kon meunan cara meuhadapi kiamat. Kiamat pasti, tapi uroe nyoe peue persiapan geutanyoe untuk menghadapi kiamat. Hana laén sidang jamaah dirahmati Allah. Adalah amal ibadat geutanyoe, ubudiah geutanyoe keupada Allah. Neukalon bacut sagai neupeuleumah lé Allah, ipeugah lé dokto, corona nyoe meunular. Sehingga ureuëng meunyoe meuninggai lagée nyoe seudeh geutanyoe. Rubah di jalan aspal, meuprek-prek, meuprek-prek, hana ureuëng nyang beuhe untuk angkat jenazah. Gadôh gaséh sayang. Nyoe gohlom kiamat. Gohlom kiamat. Gohlom kiamat ngon keujadian nyan geutanyoe bisa gadôh leukang gaséh sayang seusama umat. Bak kuburan hanjeuet jak geutanyoe. Itanom laju ka keu itanom lé geutanyoe keuluwarga, hanjeuet jak. Ilôn pih hana muphom nyoe, peue na agenda gob, hana muphom cit nyoe. Lôn takot sang-sang na keupeuntengan gob sang bak tanyoe. Sang-sang. Sang-sang nyoe geutanyoe ureuëng Islam nyoe sang kai peugawa ié, kai peureugam angén, kai peumaén kawetan mata geutanyoe. Namun nyang beutôi wallahu alam cit. Cit sasaran ateueh geutanyoe saja, hanjeuet meusaho cit geutanyoe. Teuma geutanyoe kiban anjuran pemerintah patéh. Patéh anjuran pemerintah. Demi untuk kemaslahatan geutanyoe. Seulama ék tapatéh, tapatéh. Teuma watée han ék tapatéh, kiban tapatéh. Bék teubiet-teubiet dari rumoh, bu hana, breueh hana, peue jeuet tamamah kakheun geutanyoe. Peue geutanyoe ka trok bak level geutanyoe, bak hakikat geutanyoe ka trok bak tingkat troe ngon kalimah kan? Hana, geutanyoe maken tigam tameuratéb, maken geudeuk di geutanyoe. Meunyoe ureuëng-ureuëng awai mungken, hana geujak, hana geuteubiet rumoh, geuduek rumoh, troe ngon kalimah, geutanyoe pane ngon kalimah troe teuh. Pane reutak-reutak geutanyoe troe ngon kalimah. Hana, geutanyoe pih saboh hal. Memang beutôi meunyoe tateubiet masalah meunular bak gob. Tapi nyang hana tateubiet lé geutanyoe, geutanyoe ureuëng sakét mah. Eunteuk di dokto pih inoe ateueh nama sakét mandum corona inoe. Padahai ureuëng malaria. Leubeh 30 deurajat cit seu-uem tapareksa, 40 deurajat seu-uem. Ka corona. Jadi nyang kon buet corona, pih corona cit meubeungéh teuh corona treuk. Nyang kon buet droe, pih buet droe, kupeuhabéh keu mandum treuk. Bék meunan lah. Beujeulaih-jeulaih bék corona mandum. Nyang corona, corona, nyang kon corona, nyang Corolla, Corolla, nyang Innova, Innova, peue corona mandum. Nyoe nyang hai talhi. Geutanyoe duek i rumoh, hana teubiet-teubiet. Nyang sangkilat tamong keunoe. Itamong u Aceh, itamong man seluruh Indonesia sangkilat nyan. Hana tateupeue peue keuh nyan, dajeue lukib, yôh gohlom geupeutreun dajeue buta siblah, geupeutreun dajeue lukib ilée kadang. Nyoe pih saboh masalah. Oh han tataati pemerintah, sang-sang geutanyoe membangkang. Oh watée tataati geutanyoe pih hana breueh ngon tapajoh. Maka oleh karena nyan sidang jamaah rahmati Allah, bék tapeubeuéh droe teuh. Bék taharab bak pemerintah. Pat taharab, "Fa iza sta'anta fasta'in billah." Apabila lakée lantong, lakée bantu bak Allah. Apabila lakée tulông, lakée tulông bak Allah. Kana cara Allah untuk trok breueh u rumoh tanyoe. Kana cara lé Allah untuk neupeujiôh meunular virus corona nyan bak geutanyoe. Jadi iman geutanyoe beukong. Iman beukong. Namun, hanjeuet brutal. Geutanyoe peureulée beubeuhe. Beuhe nyoe sifeuet terpuji. Tapi hanjeuet membabi buta. Beuna peurhitungan, bék tungang geukheun. Bék tungang. Bék gadôh iman geutanyoe gara-gara nyoe. Masalah himbauan taraweh di rumoh maséng-maséng nyan teuk takalon. Meutaraweh gohlom. Na meulakée peue nyang neupeugah lé Habib Umar di Yaman, insya Allah, itamong Ramadan, corona nyoe gadôh. Mudah-mudahan beutrok. Nyak jeuet tamakmurkan meuseujid. Nyak jeuet taibadat puasa. Adapun himbauan pemerintah, nyoe keuh untuk kemaslahatan kepada geutanyoe. Geutanyoe berterima kasih kepada doktor, Teungku. Doktor hana sép peralatan. Korban dum doktor geutanyoe. Bék neukheun-kheun sapeue keu doktor weueh teuh. Lagée tayue meulangue ureuëng dari Ulée Lheue keudeh u Sabang. Hana meupeulampoe pih, meujeuregen brok hana ijok. Meulangue cit saboh-saboh lam. Alat deteksi nyang positif, nyang beutôi-beutôi corona pih hana tamiliki lé geutanyoe. Sehingga cara peuriksa nyan ka lagée tabloe boh lengkeng di Medan ideh. Na nyang simacam sikilo 15 ribée, na nyang sikilo 10 ribée. Rupanya nyang sikilo 15 ribée beutôi-beutôi 10 on. Nyang sikilo 10 ribée hana trok 10 on, 7 on sikilo nyan. Na dua macam. Nyoe sidang jamaah rahmati Allah. Jadi, bék gadôh iman, bék jeuet keu frustasi, bék jeuet keu stres, watée tadeungoe tanyoe. Meunyoe geutanyoe ka jatah maté bak corona, han maté bak Innova. Nyang ka lheueh neutuléh lé Allah. Geutanyoe jatah maté ngon tsunami. Ureuëng-ureuëng takée ngon. Teukalon musibah meuninggai tsunami, ureuëng takée ngon. Hai peue na trok takée ngon tsunami? Ka hana. Gobnyan roh geujak u Banda Aceh, geujak duek u Ulée Lheue. Jadi kon gara-gara tsunami maté ureuëng nyan. Karena gobnyan keuneuk maté, maka keunong tsunami. Na cit ureuëng nyang ureuëng sinan cit keunong tsunami, gobnyan meubalot-balot lam ié. Hana jatah maté gobnyan, itampo lé ié com bak mé meukumat geuh. Nyan bék salah hai tikeuet. Kon gara-gara tsunami maté gobnyan, gara-gara keuneuk maté maka keunong tsunami. Sabab ureuëng nyang keunong tsunami meubalot-balot lam ié na cit nyang hana maté. Meunyoe meunan, tsunami nyan, corona nyan, meunyoe hana izin Allah, hana meupeungaruh teuhadab keuhidupan geutanyoe. Namun lé geutanyoe nyoe hana tateupeue nyan rahasia Allah. Karena nyan rahasia Allah, bék beurangkaho teungku. Meunyoe ka tateupeue nyan rimueng, bék tatajo keunan. Bék tatajo keunan. Ka tateupeue nyan rimueng, tajak cit keunan. Nyan geutanyoe bunuh diri. Salah. Ka tateupeue nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, biasa masalah corona, tasaba siat. Tasaba siat. Nyoe meunoe sidang jamaah rahmati Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubi umu panyang keupada geutanyoe mandum, neubi sehat geutanyoe mandum. Walaupun meuninggai gara-gara taeut nyoe geupeugah na pahala syahid, tapi seudeh that. Seudeh that meunyoe geutanyoe neucok umu lé Allah ngon gara-gara corona nyoe, ureuëng han geuteujeuet jak takziah bak geutanyoe, aneuëk geutanyoe han geuteujeuet jak itam kadang-kadang jak bak kuburan geutanyoe, maka peureulée tajaga. Sebab meunyoe berbicara pahala syahid, kon hanya keunong taeun nyoe, ureuëng inong maté madeueng pih pahala syahid, ureuëng inong, ureuëng tutong pih maté pahala syahid, ureuëng karam pih maté gobnyan pahala syahid, ureuëng maté gara-gara rhot icong bak kayée pun pahala syahid cit. Corona nyoe pahala syahid cit. Teuma tameulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe neubi pahala syahid keu kamoe, ya Allah, bék neubi pahala syahid meulalui corona." Pakon? Seudeh that keuluwarga, seudeh that syedara, seudeh that masyarakat geutanyoe. Karena pakon? Hana leluasa untuk geubri penghormatan terakhir, untuk geusalati geutanyoe, untuk geuantar geutanyoe bak kuburan, hana bebas lé keuluwarga geutanyoe. Tameulakée, "Ya Allah, bék neubi meunyoe pahala syahid, pahala meulalui corona, neubi cara laén mantong." Meunoe mantong khutbah singkat, mudah-mudahan bermanfaat.